Impa nga subuko kita ni magtawbad. Kung ano kita ni magbalik pa Allah, tumtumon mo bang kau magbalik pa Allah subhanahu wa ta'ala, landuin ko yagsin Allah subhanahu wa ta'ala. Nasabot sin Rasulullah hadith, hariwayat sin Imam Bukhari wa Muslim, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dumuhun na ito yung hadith, landuin lingkat niya hataman na ito na hadith ini. Law sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, lallahu afrahu bitawbati abdihi min ahadikum kana ala rahilatihi bi ardi fala فانفلتت منه راحلته وعليها طعامها وشرابها فأيس منها فأتى شجرة فاضطجع في ظلها فبينما هو على ذلك إذ هو بها قائمة عنده فأخذ بخطامها ثم قال من شدة الفرح اللهم أنت عبدي وأنا ربك. لو سن الرسول صلى الله عليه وسلم sipat niya kato taniyo inkog sin Allah subhanahu wa ta'ala ba magtawbad ipon niya. Law sin Rasul sallallahu alayhi wa sallam inkog sin Allah subhanahu wa ta'ala nakalabi pa rin sinkog sin hambuok mano siya inkaunan niya dito siya desert. Doon siya desert hataas siya unta niya ni maubsad siya unta niya hangkaray paglingi niya pahulihan dalawa bin unta niya. Ang balaw sin Rasulullah dito yung kakahon niya, yato yung pag-inom niya, yato yung katang kalakihan niya hatas unta. Ang pain-desert niya ulang sin mga Arab, ingan niya mafaza. Mafaza, hati niya bang kaumalawa din doon, mayroon na doon ababon mo bang bukundaan mo yung tulong tanong sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sambil law sin Rasul sallallahu alayhi wa sallam nagkarukkaan na siya, timangis na siya, sambil na hopeless na siya, tumangat na siya sin kamatay, medto na siya pababa sin kahon. Kimulang-ulang baba sin kahoy karon na tumagad na sin kamatay. Sambil hapagtakaran nakatub siya. Pagbulat sin mata niya, pagkita niya unta niya yung hapag-alupan niya. Yaon na yun na hapag-alupan niya. Law sin Rasulullah magtuloy niya nakiawasan. Giulungol niya mga inunta niya ba't hanggang niya makahuloy balik. Ampas siya imiyandi mo ato Allah. Ya Allah, singkog niya imiyan siya, Ya Allah, ikaw in ipon ko ako yung Tuhan mo. Nalaw siya, law si Rasulullah sa singkuyag niya. Nakaiyan siya, Ya Allah, ikaw in ipon ako yung Tuhan mo. Singkog niya. Dahil Allah subhanahu wa ta'ala, lando pa yung kuyag niya rin hamano siya yan. Bangkaw magtawad pa Allah subhanahu wa ta'ala. Namahuli, dito na tihugtubin pangadyan na to. Pangmanday sa kita niyo makakawabaid dan hapiangat diyan na to. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fa ya fawza lil mustaghfirin astaghfirullah.